My name is Ben Loke. I'm from Seaqaqa. I always listen to Today FM because Today FM rocks. My name is Koli. I like to listen to Today FM. Today FM is rock. My name is Miriama and I'm from Ba and I love listening to Today FM. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Na matanitu e ciqoma e 6.6 na milioni na dola mai na matanitu Australia ena vuku ni kena vukei na ministry ni marama, gone kei na valuti ni bula dravudravua. Na ilavo ni veivuke oqo me na vakayagataki ena veiyabaki vakailavo oqo. Oqo na veivuke e sa veidinadinati oti kina na matanitu e rua. Tukuna na mata ni matanitu Australia ki na noda vanua, John Feakes, ni ratou na tomana tiko ga na kena vukei na noda matanitu. Tukuna na minisita ni bula raraba o Mereseini Vuniwaqa ni veivuke oqo ena vakatorocaketaki kina na ivakarau ni veiqaravi e dau vakayacora na nona ministry. E sa taiki na veivaqaqai e yaco tiko ena gauna oqo me baleta na veiqaravi ni koronivuli na Univesiti ni Ceva ni Pasifika. Oqo ena kena vakatarogi na nodra veiqaravi na soqosoqo ni gonevuli. Ena dua na ivola e vakadewataki ki vua na Vice Chancellor e sa vakacegui vakawawa toka ena gauna oqo, o Professor Pal Ahluwalia, e tasereki kina ni udolu vakaudolu na ilavo e dau vakadewataki ki na isoqosoqo, ka vica na ilavo oqori e vakayagataki vakatani. E vakatakilai tale ga ni o ira na veiliutaki ena isoqosoqo era a sega ni digitaki mai vei ira na gonevuli. E vakaraitaki tale ga na dau ciqoma tiko na USPSA Federal e 150,000 na dola ni cava e dua na iwasewase ni vuli. Oqo e isoqoni ni lavo mai na 6 na dola e dau musuki mai vei ira na gonevuli. E vakaraitaka o Professor Derek Armstrong, ka taura vakatawa toka na itutu vaka Vice Chancellor, ni ratou sa cavuikalawa ena kena raici me savasava tiko na veiqaravi ni soqosoqo. E kaya o Armstrong ni ratou saga tiko me dua na veitalanoa kei na soqosoqo, ia e seva me yacova tiko mai nikua. Drau na iwiliwili ni fomu e sa ciqomi tiko ena gauna oqo me baleta na ituvatuva ni veivuke ki na veibisinisi ka lavaka na matanitu. Na ituvatuva oqo e a sa tekivu taurivaki mai ena siga Moniti, ka o ni sa vakauqeti na daunibisinisi e vakaleqai na nomuni tuvatuva mo ni biuta yani na nomuni vola kerekere. O ni rawa ni biuta na nomuni fomu ki na veitabana ena veiyasai Viti me vakataka na Fiji Institute of Accountants, Fiji Chamber of Commerce, Fiji Commerce kei na Employers Federation kei na tabana ni Legal Aid. Ena rawa ni taurivaki tale ga na veifomu ena veivolau ni veiqaravi oqori se na vatavata ni monalivaliva ni Ministry ni Veivoli. Ki na qito, tolu na dauniveivakatavulici ena veikalavu ni rakavi ena noda vanua era sa vakalewena na nodra fomu ki na itutu ni dauniveivakatavulici ni timi ni rakavi 15 ni gone yalewa. Oqo na veivakadeitaki mai vua na vunilewa ni soqosoqo ni rakavi unioni, John O'Connor. Dua vei iratou na tolu, oya o Ro Alivereti Doviverata, ka veivuke tiko ena timi ni 15 ni tagane, ia na nona konitaraki ena cava ena mua ni yabaki. Vakaraitaka o O'Connor ni marautaki na nodra volavola yani na noda ena kena qaravi na timi ni gone yalewa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula re, o au na yacaqu o Latilata Railau, au cavutu mai na koro vakaturaga o Dawara, na tikina o Wailevu, na yasana Cakaudrove. Au dau taleitaka na vakarorogo vakalevu na Bula FM, ira kena sere, kei ira kena tamata cakacaka, e dau matadredredre. Bula, na yacaqu o Teresia, au vakatiko e Lautoka, au taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, au yaca o Sami, mai Tavua, dau vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.